Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di bulan Ramadan ini kita sudah melewati beberapa hari tapi semangatnya bukan menurun tapi justru terus meningkat. Semangat beribadah sepanjang bulan Ramadan mudah-mudahan kita mendapatkan pahala berlipat ganda. Amin. Bersama saya Irfan Hakim dan juga Ustadz Danu, inilah dia Siraman Kolbu Ramadan. Sejukkan hati. Boleh tepuk tangan Ibu. Hari ini yang datang cukup jauh nih. Coba ya kita absen satu demi satu. Yang pertama adalah Majelis Talim Anissa Serang, Banten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, Ibu semangat sekali. Coba Ibu berdiri. Nah, sehat semuanya. Masuk TV. Senyumnya mana senyum? Pinter. Mata genit. Iya. Kiss bye. Terima kasih tepuk tangan untuk saudara kita dari Banten. Selanjutnya, Majelis Talim Al Barokah Cirebon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya lagi, Majelis Talim Nurul Iman Sukabumi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada juga saudara-saudara kita dari Lampung nih. Majelis Talim Hairun Nisa Tulang Bawang, Lampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga ada Majelis Talim Masitoh Kebumen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terakhir bapak-bapak. Boleh berdiri Pak, berdiri dulu. Iya. Wah semuanya segar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si Udin lulus kuliah jadi jaksa. Jadi jaksa untuk mencari nafkah. Ikutilah sunnah berbuka puasa. Agar puasamu bertambah berkah. Boleh tepuk tangan lagi. Ya, hari ini kita nanti akan membicarakan tentang sunnah berbuka puasa. Tapi nanti ya, karena sekarang kayaknya tadi ada yang batuk-batuk. Siapa yang batuk? Tunjuk tangan. Boleh siapapun yang merasa batuk, bapak-bapak banyak. Yang kumis nggak pernah batuk, Pak Kumis. Oke. Saya minta maju ke depan deh ya. Ibu boleh maju ke depan. Silakan Ibu juga. Depan sini ya? Iya, masa depan sana Bu. Sini. Satu lagi, silakan Ibu. Iya. Silakan berbaris sini. Kita berkenalan dulu. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikum atau waalaikum? Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salah? Enggak. Orang Jawa gitu ya? Iya. Namanya Sopo? Namanya Satini. Satini. Iya. Oh ini saya tahu. Tahu gimana tuh? Ini adiknya namanya Santana. Iya. Musisi. Oke, Satini. Iya. Sakit batuk. Sakit batuk. Ini sudah lama. Berapa lama? Ya sudah bertahun-tahun. Berapa tahun? Ya sejak 40 Ini Bu, sampai kesini. ini Bu bawa tas atau apa sih? Oh. Kirain aku ada itunya. Iya. Belakangin ya. Tapi ini jadi sudah 3 bulan ini nggak sembuh-sembuh sampai sekarang. Kemarin baru periksa dokter, dadanya sakit, punggungnya juga sakit. Ini seperti digendongin sesuatu. Ya gitu. itu tas. Enggak kok, ini rasanya sebelah ini punggung seperti digendongin, dadanya sakit gitu loh, tenggorokannya juga sakit. Udah di 3 bulan ini. Iya. Jadi sakitnya sudah bertahun-tahun, tapi 3 bulan ini makin parah dengan punggungnya sakit. Tambah sakit, dadanya sakit. Kata iya. dokter apa? Nggak tahu, dokter bilang paling diobatin doang. Diobatin karena apa? Ya kata tahu radang apa-apa begitu katanya. Gitu. Udah sembuh tapi? Nah ini lagi masih sakit. Coba batuknya gimana? Jadi nggak pagi, siang, sore, malam batuk? Iya sering, malah sampai tak kencing-kencing gitu loh. Jadi kalau batuk, iya, gitu. loh. Sana keluar gitu. Ya terus terang aja biar diobati Us. Betul, us. Us,
Orang biasanya panggilan itu iya kan Tan, ini ya kan Us. Kedukun nggak? Enggak pernah Beneran? ke dukun. Yakin? Yakin. Seumur hidup? Seumur hidup. Kenapa nggak kedukun? Enggak percaya. Bagus. Tepuk tangan dong buat Bu Sati ini. Bagus. Bagus ya? Iya, enggak pernah ke dukun. Iya. Ya udah, tanya yang lain dulu ya. Waduh, pakai kacamata hitam. Namanya siapa? Ibu 11 meter. Ibu 11 meter. Ibu Im Sarimah dari Iim, oh Iim 11 meter 11 M. Iim 11 meter, iya. dari Masjid Talim Nur Iman Cikembang. Kabumi. Cikembang, Sukabumi. Iya. Ayah wai 11 meter Iim. Oke. Bu Iim, kenapa kameranya simpan nggak boleh ya? Oke. Oke, Ibu Iim dari Sukabumi. Ya. Iya. Batuk juga. Batuk, pilek. Terus semenjak mau ke sini 4 hari batuk. Katanya ada benjolan di sini kata dokter. Di sini tuh di mana? Di dalam ke tenggorokan. Itu gede itu benjolan. Itu bros, Ustaz. Oh itu bros, ya. Itu gondal gandul. Cantik bukan? Iya. Oke. Jadi Pas dia ke sini 4 hari katanya kalau ada pilek udah setahun ya. Pilek setahun. Pas itu katanya ada benjolan di sini. Pas sekarang mau niat udah ke sini 4 hari. Pilek terus gitu. benjolannya tetap ada. Ada katanya sedikit lagi. Jadi pas ketika niat mau kesini, Iya. tiba-tiba tambah pilek. Iya. Oke, jadi ini batuknya iya plus pilek, Iya. tapi baru beberapa 4 hari. ini. Iya. Tapi dimulai dari benjolan itu, Iya, apakah iya. ada hubungannya dengan benjolan itu atau enggak Iya, ya? iya. Oke, kita lanjut lagi ya. Ibu Satini, Bu Iim, kok ini namanya siapa? Rumenah. Hah? Rumenah. Rumenah dari mana? Dari Majelis Anissa, Dari? Serang, Banten. Dari Banten, oke. Bu Rum, batuk juga? Batuk juga ini udah 2 minggu ini. Kata dokter, saya ini katanya penyakit dari emah juga. Batuk. Emah tapi jadi Kalau batuk. batuk gemetaran, sakit dadanya. Lagi batuk sekarang? Kepala juga sakit. Hmm. Ya, Oke. Sekarang sedang sakit? sedang batuk sekarang tinggal di tenggorokan ini lengket kayaknya. Oke. Sudah diobati? Udah baru ke puskesmas. Tapi belum ada perubahan. Proses Udah biasanya sih, itu. udah. Tadinya sakit sekali, tadinya sekarang udah mendingan. Oh, gitu. Cuman masih ada batuknya. Aha. Sekarang masih batuk. Ibu plus pilek juga. Kalau Ibu saat ini batuk juga. Coba batuk dulu bertiga. 1, 2, 3. Oke. Ya biasanya kalau batuk sendiri itu bicaranya pakai tekanan, satu. Yang kedua itu biasanya dengan omelan. Jadi omelan bisa marah itu ada. Jadi di sini ada radang, tekanan. Sebentar, suka ngomel nggak? Banget. Yang dimarahin siapa biasanya? Siapa saja kalau bikin mangkel marah. Kucing lewat juga dimarahin kalau mangkok. Tendang gitu. Astagfirullah. Jangan. Ditendang. Ya jangan. Jojo. Aduh, nanti ada pohon kelapa jatuh, pohon kelapanya tendang pohonnya. Ya janganlah. Kalau pilek beda lagi. Ini kalau personal beda-beda. Kalau pilek dia hobinya mikir yang terlalu dalam tapi ada kejengkelan. Betul. Betul. Ya. Nah, mikir. Betul Betul gitu. sekali ya. Betul. Jangan gitu, kaget saya, Bu. Betul. Kayak Ipin Jadi kalau Upin ya. Kayak Ipin Upin ya betulnya. Gitu, betul. Itu seperti itu. Nah, itu dualisme ini bisa aja menjadi satu, tetapi dengan ciri nanti. Nah, kalau pilek sendiri sama batuk sendiri secara personal seperti itu. Tapi ada pilek dan batuk, nah ini biasanya nggak personal. Biasanya ini kalau teman-teman dokter itu cerita tentang wabah. Nah ini dari Allah biasanya. Ada batuk yang memang itu Allah membuat batuk, seperti kayak endemik seperti itu. Ada batuk secara personal. Oke, ini tapi ada yang sampai punggungnya berat. Itu beda, itu bukan batuk itu. Itu apa? Hah? Apa itu? Itu monyet. Maksudnya ada Katanya ada gelantungan, nah monyet aja saya bilang. Tapi kalau beliau ini memang banyak jengkel dan sebagainya, banyak marah. Ya, Jadi memang ini banyak jin yang nempel. Ya, tolong begitulah. dibuangin, Dok. dokter lagi. Ya gak usah dibuangin, dirubah sikapnya saja Iya, ya. jangan Dikurangi emosional. ngomelnya.
Kalau begitu pun dengan di amandelnya Kalau amandel beliau mirip ya, batuk dengan amandel itu mirip. Jadi ada penekanan dalam berkata, cuma kalau amandel lebih ke arah marahnya yang disimpan. ya memang Ini dengan seperti itu, Ibu. suami biasanya. Iya. Ya, jadi bisa aja memang beliau dengan umur sangat begini masih berantem sama suaminya kayaknya. Iya. Karena Itu diadain kan suaminya, diadain berantem itu juga diadain sama suami gitu. Kalau nggak diadain mah enggak. ya sudah, cari suami baru kalau Hei. kalau berani. Kalau enggak ya janganlah ya. Maksud saya itu umur sudah begini kok masih berantem gitu loh maksud saya itu. Jangan ya, itu yang bikin amandel nanti ya. Iya, iya. Cekcok. Kalau ibu mirip sama ibu itu walaupun diem nggak doyan bicara tapi marahnya disimpan aja. Iya. Jadi seperti itu. Ya Bu ya. Kadang-kadang suka kesel. Iya. Anak sakit. Mulu. Ya, Ya. jangan Jadi- kesel udah anak sakit, ibu kesel tambah nanti. Iya. Ayo sekarang kita doa ya. Diajarkan doa ya buat yang Ajarkan lainnya doa juga ya ibu-ibu. Kita ajarin doa batuk ya. Nah, Boleh dipraktekkan di rumah kalau batuk. Ini insya Allah bisa dipelajari, gampang. Kalau memang itu doa itu bisa khusyuk, mudah-mudahan Allah berkenan memberikan kesembuhan ya. Amin. Ya, yuk ikutin doa saya ya. Ikutin doa saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku jika aku kena penyakit batuk dan pilek, kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan jika itu disebabkan karena seringnya aku seringnya aku di dalam berbicara, di dalam berbicara, nadaku nadaku tinggi, tinggi, penuh dengan kejengkelan penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, jika pilekku jika pilekku disebabkan disebabkan karena aku sering karena aku sering mikirkan sesuatu masalah memikirkan suatu masalah dengan serius dengan serius dan ada kejengkelan. dan ada kejengkelan. Jika itu salah Jika itu salah dan dosa ya Allah, dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. ampuni dosa-dosaku. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, Astagfirullahaladzim. astagfirullah, Astagfirullahaladzim. astagfirullah. Ya Allah, berikanlah aku Berikanlah aku kesembuhan kesembuhan penyakit batuk dan pilekku penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Ya, doa itu bisa diulang terus. Intinya Bisa kita diulang. tahu akar muasal masalahnya, Ustaz. Iya, insya Allah bisa diulang. Kemudian bagi yang memang kalau bicara nadanya tinggi, coba diturunkan nadanya dengan kata-kata yang lembut, enak didengar. Kemudian kalau tadi sering ada kejengkelan dengan pasangan, dengan suami, belajar untuk memahami. Nanti suami kalau memang seringnya juga mengajak berantem, dikasih tahu yang baik. Jadi bukan langsung diladenin. Dikasih tahu yang baik, Pak, kita udah umur, udah uzur, udah asar, ini sudah asar. Ntar lagi maghrib, habis maghrib, Apa habis? Mati. Mati. ya nanti seperti itu. Mudah-mudahan bisa diulang terus dengan khusyuk beberapa kali. Nah, yang jelas harus tahu kenapa penyakit itu dari akhlak, karena memang ada dasarnya. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Apa saja musibah yang engkau terima itu disebabkan dari buah tanganmu sendiri. Nah. Jadi kita harus berpikir bahwa musibah yang diberikan kepada kita sebenarnya itu dari dosa-dosa kita. Ayo berubah, mohon ampun biar kita diampuni dosanya, mudah-mudahan cepat diberi kesembuhan. Insya Allah sebenarnya. Terima kasih Ustadz. Kita kembali sesaat lagi. Jangan kemana-mana, tetap di Siraman Kolbu Ramadan. Sejukkan hati.